Maman fret la deja rentre sonon. Et ak vites mwen wè rentre la, mwen sispek 3 mois sa, c'est seulement Jésus-Christ pour nous. Et ou même, nan pati pour la, qui solution ou déjà mette en place pour santé ou, santé petit ou, santé mari ou, et santé voisine nan tout, qui tout près ou la. Dans ça, nous pral préparer là, pour moi, c'est numéro 1. Moi partager plusieurs déjà dans page là, moi dire ça ou pas capable gagner. Raison, dans ça, les qui ou fin préparer, les gens qui ou pral préparer là, ou capable faire 2 à 3 mois sans que ou pas mettre dans frigidaire, li pas jamais gâté. Tout ça m'a besoin yo, t'es déjà prêt. Moi t'es en laver yo et puis n'a juste passé pour toute préparation yo. Dans jodiam nan la, moi ajouter sucre rouge. Toutefois, ou capable utiliser sirop miel qui pas yon problème. Après, tout ingrédient yo, c'était cannelle, anis étoilé, gingembre râpé, oignon mauve, l'ail. Pour l'ail, moi te mette encore girofle. Là, moi ajouter de l'eau comme ça pour capable bien bouillir pour tout ingrédient yo cuit. Encore, moi pral ajouter yon ti sel qui pas déranger en rien la donne. Déjà sous du feu là, nous pral wè comment ti dose bouillir belle. Et faut que moi du pendant la bouillir, li senti bon tellement. Nous wè bocal moyen là, te déjà stérilisé, l'el fin bon pour moi ajouter dans bocal là. Là, li bien à bouillir. Déjà, me voyons une grande salutation pour tous amis abonnés nous yo. Ici là, c'est recette simple et facile. Nous là, faut qu'on quitte bien bouillir pour de l'eau à sécher pour le vin tourner yon sirop. Sinon, li pas di reo. C'est vraiment important. D'après même dit dans yon commentaire, est-ce que déjà fait expérience avec dosa? Si vous fait expérience déjà, quittez un commentaire comme ça cap aider yon l'autre monde pour c'est pas seulement dans bouche moi l'étendre comment dosa c'est un petit miracle. Là, il est déjà bon, m'a juste quitté le fret pas avant que même moi mette li dans bocal là. Toutefois, ou gen un petit bébé ou enceinte, attention parce que petit bébé yo c'est pédiatre nous besoin ouais avec yo. Là, il était déjà fin fret, nous comment sirop belle et li goût en pile en pile en pile. Moi pral ajouter dans bocal là. Est-ce que tu aimes mes vidéos? Pas qu'un bel pour non, partagez. Pas oublier Jésus après tourner.